Allah. Simba sa kanu talabul ilm, endu simba sa kanu al-ibadah, udi na al-amal bil ilm. Liu samba na dala den, lemawan lun i kasela nin. Na nia ba a galbekan na apia manga vocational a nia kursu, amaika ya mbitialan i kursu a nia. Saguna nin man sia sa manga TESDA. Apia ya nengka bu bangagian i kadadal sa leman. Langun na embalangan a leman, tinda na dadal na pudsanan, na makabayad ka pan. Ya, apia ngin pan na makabayad ka den. Na pila na galbek intu kapedtinda sa leman antu. Na aden su pinakamalemu a pedtinda na leman ka kena ka den baninu. Da den tinu nin, megkatimus. Makasublay lansunan nin. Da den, nakaigamayau bu. Na mapapamandu ka sa kaped nengka na aden pambayad nin. Na nia lekitanu nia kabangagi tanu kanu agama tanu agama Islam. Na labi-labi den sia ba sa DXI, DFM a nia. Na da nia, da libre nia, da bayad nin. Na nia den ba su tidtu-tidtu mawruth. Mawrutha. Ilmu pinapangiwarisan salkitanu nu manga nabi, initabun salkitanu nu manga nabi. Na nia ba saguna nia dars tanu, Al-Mulakhasul Fiqhi bi qalami Al-Sheikh Doktor Salih bin Fauzan ibn Abdullah Al-Fauzan, عضو اللجنة الدائمة للإفتاء وعضو هيئة كبار العلماء بالمملكة العربية السعودية، حفظه الله وجزاه، وحفظ الله المملكة العربية السعودية ورعاها من كل سوء. Na ya tanu ba nia bangagian saguna na madidu bu a pakikinegen, endu mana su pagisu udi na asal-asal bu, ugaid na pinakasela benal i nia nu agama tanu agama Islam i kapangagi lun. Ya tanu ba nia bangagian saguna na babun fi adabi qada'il hajah. Su manga palangayan, manga penggalbeken a inipamandu nu agama tanu agama Islam sia sa kanu kaangay sa ig, kaudu endu katiti den ba nia. Ugaid entu bu pan ka madtalu me kaangay sa ig, ya tig a Arab na qada'ul hajah, tig a English basa nia call of the nature, na ya den muna-muna lu ba na kabagudu antu. Pembalsen tanu den ka kena bun i nia mawag. Kena i nia talampasa ugaid a tampalasa bu. Na kena menem pegkakalinian. So, nia ba pembitialan a maudu na gagedam sia ba nu uman i isa salkitanu manga Muslim i kapia nu agama tanu agama Islam, endu kinapadtaya salkitanu nu Allah. Kinapadtaya, kinalimu, kinapulu nu Allahu Ta'ala salkitanu a pangkatan nin a sekitanu manusia, mulia tau tupu nu Adam. Ka langun-langun manga makhluk a nia sia sa dunia liu kanu manusia. Nia gailay tanu nia manga barannyawa na da pinamandu sia nu Allah sa palangayan, galbekan, disiplina, adat sa kaangay sa ig ba nia, kaudu endu katiti. Da. Na ya pan malibes i kangaudu nilan. Na ya pan madakel, kalabaw na manga sakanigu, sakapalanggana i gaudu nin. Patiti ka menem ka sama bu di kena gaga 4 ka litru bu. Na apia endaw den langun nu manga makhluk, manga patugial anan. Na kailay nengka bu, ilay ka bu su binatang, ilay ka bu su malenalnap, Amayka aden sabut nengka sia kanu napangagian nengka, nakapangagi ta bu kanu agama ta, na apia nia bu ba kaudu a nia, na pakadsukur den su taw. Gagedam u taw i inikalimu aku nu Allah. Nakuyug aku kanu makhluk u Allah a inikalimu nin. Kapanunuliman nengka bu sa nia ba manga makhluk a nia. Di bu pila-pila, nantu su taw na amayka sulimanen nin na papanukan na, udi na taltek, tagetek tig a taw sia ba sa Samag sa Zamboanga nia. Salkami a taw Salayan na taletek. Na amayka lu Samag sa manga taw Salayan pagya, tatek. Na nan den ba, tagetek, taletek, tatek. Na kangka kumbay ka su dalung kinakajenggayan nin kanu manusia. Ka ya tatap na bugaun, galipungetan u taw, kagina sabap sa kaudu nin antu. Antu na da mapamandu. Na gauduan nin su taw. Na lu ba na gakuinta nu taw den. U manusia nia ka padzulagidan i kasela na tay na taltek na nu manusia antu na ngin i pinangua-kua na taltek. Na upama ka namba manusia nengka, ilingin samba sa nadtalu tanu na tatek, tig a taw sa Banisilan, sa Carmen, lu den sa taw Salaya. Salkami den magsan sa Talayan na taltek. Na ngin i kalangan nengka su manusia mamba i enggula nin. Apia nu nin umpama na makapanampuad-tampuad sia sa kanu manga aden kangatagan nin. Na da metu upama na kinadsinta, kinalipunget, nandu kinagkawag a manusia. Ka apia taltek antu a di bu nin pedzagimbaw i kadu nin. Ged a gasakit i ginawa nengka santu ba. Ingalan bu a nauduan ka na taltek, tay na taltek na mawag den intu. Na ikangan ko tay na taw. Katawan tanu sa maya i timpu na saguna ka programa nami sa live na timpu na su ya nin kabanyudtu i ulian na duhur, na timpu na kabanyudtu i nia. Timpu na kabanyudtu i nia. Ged a pila ginawa ka nia ba i dares tanu nia. Kagina amayka gauma tanu nu dares, wajib a benal, na di ka panggagalabit. Galnem tanu su bamagiskwila, na bamagayuk silan. Bangeni kanu manga nagis u manga wata. Taman sa bamasa nilan pan. Banggay silan sa garapun. Kagina eksperimento lu sa eskwilahan nilan. Kagina aden katagan nin. Na kangka kumbay, amayka aden besen katagan nu isa aden katagan nin na apia tay bun na pamasan nengka. Kagina aden katagan nin. Na kabamalabit tanu na nia aden katagan nin, kena tanu bamasan. Ged a panduan salkitanu nu agama tanu agama Islam. Na nia ba inipulu tanu nu Allahu Ta'ala, inikalimu tanu nin, pinadtaya tanu nin sia ba sa agama tanu a nia. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Antu ba na ya tanu bu kuana kapantag ka maana nin lu, na saben-sabenal, sekitanu ba nia a manga tupu nu Adam na inipulu nu Allahu Ta'ala su bangkatan tanu sa kandalpa, kapaguyag, betad, adat, kasimba, magidsan i makakapuluan nu sia sa lagat. Na inipulu tanu nu Allah. Nia ba a ayatan na aden antu na aden aktual sia ba, gagedam tanu i nia. Aden ba, ilay nu ba, amayka sia sa kawang-kawangan, na apia ngin den a manusia nia na pinamandu sa ukit a ka, upama ka nia ba kaangay sa ig a nia na bageda sa eroplano na aden atulan nin na su atulan sia sa baba na maitu malu sa pulu antu. Kaludep nengka sa CR antu, kaliu nengka ngin i zikr antu lu. Kagina pulu baba, ha? في كل مكان ووقت. Always, anytime, anywhere. Na pinadaya tanu nu Allah sia kanu kinapamandu nin salkitanu kanu agama tanu, ka u inggulalan tanu na kabantugan tanu. Sia menem sa kaludan, na maitu bun sia sa magidsan i pawas endu dikena pawas. Na su najis, maledsik, pinaulaman sia sa, upama na pinamandu su manusia sa nia ba kaudu a nia, sia sa kapuluan, na ungangen u amaika san sekanin sa lagat a tig nin a, sia tanu ba panggampung-gampungen ka nia bun sa lagat a nia. Di, ka pinamandu bun su manusia sa di nin engguledsikan. Di nin engguledsikan su kaludan. Mamba sa manga barku anan, gapamagadan na, amaika ya enggulan na gatus anan, udi ngibu anan a taw san i pedsagad a gapila gay a samu sa kaludan, na langun na maledsik silan na di den masalulung. Na 10 lagun na bakulud i maledsik a taw. Na sinalulung bun amaika ya unutan su panduan nu Allahu Ta'ala. Na ya sia upama na gapamalabit tanu nia sa bidaya, muqaddimah na dars tanu nia. Na aden man dalpa sia sa dunia nia, matag ka bu pedtalu na kapuluan na timbang a lagat bun. Timbang a kaludan bun. Sia mag sa manga island a benal a nia. Aden nan dalpa nami, aden nangayan ku dalpa, sia mag sa matandu sa sedepan a nia, sia mag sa Tawi-Tawi. Na da den ka ya den binudturan sa walay di den kilatan, ig den. Pegkababaw, pegkadalem bu ka mulug milat su lagat, na milat a migkababaw, mulug a migkadalem. Na kena sakawalay bu ka ngibu a walay na lu den ba mindalpa. Na sandengen nengka entu a dalpa na kaludan, ugaid a mababaw bu. Kaludan, ya nin mana na fil bahr. Na amaika entu ba manga taw na di nin ulaman, upama na da pamandua silan sa adat sa maya ba i, na nagaledsik silan. Na entu na aden bun manga toilet nilan. Kagina su inipamandu nu Allahu Ta'ala kanu manga taw sia sa disyerto a maya ba penggulan, na maitu ba inipamandu santu sa manga taw antu a di den kilatan su nandalpa nilan. Di menem silan upama na gatageb. Ka gatangkad bun u palaw su walay nilan. Na nia na, kena nia tudtulan bu ka true to life history. Upama na naangayan nami nia a dalpa. Na nia ba na makambalingan tanu sa langun den a agama sia sa dunia, pinakamasla na Christianity agama. Na dalem ba nia. Da maya ba sa pia su kaangay sa ig a nia na pipianan a benal mamandu nu agama andu aden dalil nin sa Quran, endu aden pan dalil nin sia kanu hadis Rasulullah, hadis qauliyan endu fi'liyan. Magidsan pan i pidtalu nu Rasulullah, endu galbek u Rasulullah. Na upama ka dikena upama sangat i kaimportante nin nia, na di nia upama na mapayag makapamandu sa mana ba i kapayag nin. Sia sa Quran, su nangalabit tanu antu, pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Taman sa kapupusan nin antu. Taman sa nalabit lu ba i, aw jaa ahadun minkum minal gha'it. Pinamandu nu Allah su manga taw sa kadsuti, taman sa su manga taw antu nakaangay sa ig. Bagudu minudu, mamba. Kagina kaped i nia sia sa kanu agama, di masulut i nia, di makapangagian sia sa kanu agama tanu, agama Islam. Ya tig a namandu nia salkitanu, i'lam waffaqanillahu wa iyyaka wa jami'al muslimin. Pangagi ka, udi na sabuti ka. Nan ba i, ya nin mubidayan nin na sa, amaika pangagi ka na ta'allam. Nia na i'lam. Sabuti ka. Na gapakay man sa pangagi ka. Pangagi ka. Salta tig nin na, ipendua ku sekanu langun, sekitanu langun sa kanu kataufik salkitanu nu Allah. Saben-sabenal nia, ya bu pembitialan na doktor na salkitanu na qadaul hajah. Kaangay sa ig na mabagel a benal i dua nin a nia. I'lam waffaqanillahu wa iyyaka wa jami'al muslimin. Sabuti ka tig nin i ipendua ku muna su ginawa ku kanu Allah sa taufiqan aku nin, endu seka, endu su langun nu manga Muslim. Na nia ba na taufiqan sa kasabutan ta i bamandu nin a nia. Na su manusia na di nin pamakapia duan sa ginawa nia, pamakadan sa kapantag ka tig nin, pila i kabagudu. Di mapila-pila inan. Anna dinana kamilun mutakamil. Saben-sabenal tig nin kanu agama tanu na kumplitu. Su agama kamilun na kumplitu su panduan nin. Mutakamilun. Endu pakagkukumplituay su kapanggulalan kanu agama sia kanu uman i isa. Sia sa kanu uman i isa. Nggalbek pamana, kumplitu den su agama, na makanggulalan i kakumplitu nin ba nan, sia pakanggulalan kanu afrad, kanu manga bagagama. Panun, inisugu nu agama tanu agama Islam, sia kanu rukun nu agama a lima rukun su kadzakat. Kumplitu inan, nia manga nisab nin mia. Pantekan ta sa sia kanu kawasan sekanin i piwajiban sa kadzakat. Da di matun a dalil nin sa kanu agama Quran endu hadis. Ugaid a amaika da miskinan, na apia ngin i kakiug i zakat. Kumplitu su agama, ugaid a di nin kakumplitu, kagina aden kulang. Na tu ba nia piakargel na di mawa i miskinan a nia. Apia ngin den i kabodo na taw endu kapagapas nin sa kagkawasa. Na anan tu na bagi-bagi ka di yawan nu Allahu Ta'ala i miskinan sia sa dunia kagina di nin yawa i kawasa nia, endu pakanggay sa zakat, na endu inggay zakat anan. Na nia ba su agama tanu na kumplitu, uman i isa na gakumplitu nin su agama sia kanu lekanin a sangan. Sia kanu lekanin a sangan. Ma taraka syai'an mimma yahtajuhun nasu fi dinihim wa dunyahum. Agama tanu a nia agama Islam na apia satiman na da initagak nin a ikagkapia tanu, gapaginagkay tanu barapantag salkitanu sia kanu kasimba, endu sia kanu kapaguyag. Nia tanan sa agama ba nia. Agama tanu a nia agama Islam. Sia ba langun. Illa bayyanahu, inipayag langun nu agama tanu agama Islam. Wa min dhalika adabu qada'il hajah. Ped den san ba na nia ba kaudu a nia kaangay sa ig. Kang ku mene bagilen ka na mababaged i nia mustawa, mababaged a level, mababaged i nia upama na galbekan. Na mas lagid i kinapamandu lun nu agama tanu agama Islam. Kagina ya nin resulta, ya nin nia resulta na kalimpiu endu kagiabu. Kalimpiu endu kagiabu. Makanggulalan nengka na kalimpiu. Upama na su nia adaban na kalimpiu. Na u di nengka inggulalan na kagiabu. Kaledsik. Na namba kalimpiu anan na physical endu spiritual, jismani endu ruhani tig a Arab. Kalimpiu nu lawas nengka, endu kalimpiu nu ngiawa nengka, ngiawa. Na entu kagiabu antu, kaledsik antu, na kaledsik bun a physical endu jismani bun. Jismani endu ruhani. Tig a kuana nia, jismiyah endu ruhiyah. Maledsik su lawas, endu maledsik bun su ngiawa. Na entain i taw a maledsik pan su lawas nin, na maledsik pan su ngiawa nin, na dunia akhirat na nakalusak den. Nakalusak den. Na Nia ba ka ya padsa na kalimpiu antu sa ngiawa endu su badan, na limu nu Allah, limu nu Allah. Endu ampun nu Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Saben-sabenal kanu Allah na ipegkalimu nin, galilinian nin, papedtayan nin, bagulaman nin su manga barataubat endu su baralimpiu, tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kalilinian nu Allah. Na ya nin sulang intu, na di kalilinian nu Allah su di pedtaubat endu su magiabu. Na amaika dikena suti su tau, na di makadtaubat kagina nia ba, na pangagian tanu i sarat sa kadsuti a nia, kadtaubat na kadsuti. Na nia den ba i pinakamalsik a beliu kanu badan nu tau, na nia ba najis a nia, sia sa al-khariju minas sabilain, beliu sa kanu dua lalan a nia, titi endu tai. Ya nin ba pamana pinakamalsik na sakit. Upama ka di malimpiu su tau sia na sakit, sakit su tau, sakit i nia. Na sakit anan na dua, jismaniyah endu ruhaniyah. Sakit a lawas endu sakit a ngiawa. Na upama ka mailay tanu i manga tau a nia, di nilan gasugat i kabelimpiu nilan sa nia ba a najis, kabagudu endu kapedtiti a nia, kabagangay sa ig. Na ya tanu kapegkailay kanu lawas nilan na limpiu, me di bun pedsakit. Healthy bun silan, da bun sakit nilan. Na antuken tanu den sa mamba me da bun sakit nin. Di tanu katawan sa manga da cholesterol nin, da manga high blood nin, da manga uric acid nin, da san, ugaid na lutan ba sa me da sakit nin ka antu ya ta pegkailay na kasalan a tian antu, kasebudan antu. Ugaid na su ruhaniyah sa mana, na su ngiawa na sakiten. Kagina di silan bag-Islam. Endu di silan makasimba kanu Allah, upama ka me Muslim den. Inunta na di pedsuti, na di makasimba kanu Allah, kagina di taliman nu Allah i simba antu nu tau a tinemit i da ugas a minundu a da ugas. Endu magiabu. Magiabu. Tig a basa antu apia endaw nin den pakapanampelid, apia endaw nin den pakaidtug. Na nia ba na sia bu ba nia gatung kanu agama tanu agama Islam, i aden panduan nin a maya ba. Sia sa ped a agama da den a benal. Upama ka penggalebek silan sa kalimpiu, me ngin a kalimpiu bun silan na kena nilan sia kinua kanu agama. Ugaid na sia sa kanu kanilan den a pangitaban. Na entu ba kabelimpiu na physical bu. Para bu kanu lawas nilan, kena nilan sia bagusalen kanu simba. Na sekitanu na ya kinasugu nu Allah salkitanu sa kalimpiu sa maya ba, na physical endu spiritual, badan endu ngiawa. Wa min dhalika adabu qada'il hajah. Ped sa kanu pamana inipamandu nu Allah Ta'ala salkitanu udi na nia ba agama tanu a nia agama Islam. Na adabu qada'il hajah, manga palangayan, ukit, ula-ula, galebekan sa kanu kaangay sa ig. Call of the nature. Sugu. Pamana, kaangay sa ig. Liyatamayyazal insanu alladhi karramahu Allahu anil hayawan bima karramahu Allahu bih. Ka endu pakadsenggaya, pinadsenggaya nu Allah. Endu pakapadsenggaya. Liyatamayyazal insan. Endu makasenggay su tau. Endu makabida su tau. Atagin alladhi karramahullah, atawa nia na inipulu nu Allah su pangkatan nin. Na endu sekanin makasenggay, makabida nu tau su ginawa nin anil hayawan, kumin kanu manga malanalanap, manga binatang. Kuda ka, kalabaw ka, kambing ka, endaw den san. Mahalal ka maharam a binatang na da gugud a pamana kaudu, katiti nin. Fadinuna dinun nadhafah. Nia agama tanu nia na agama a kalimpiu. Agama ini kalimpiu. Wa dinu tuhur, endu agama kasuti, kalimpiu nu maliawaw, kasuti nu masulen. Fahunaka adabun syar'iyyatun tuf'alu inda dukhulil khala wa hali qada'il haja wa indal khuruj minhu. Na nia bu ba kaangay sa ig a nia. Na aden manga palangayan, manga adat, sia kanu telu a ula-ula a timpu antu udi na lu lakit lambay langun sa kabagangay sa ig antu, kabagudu. Inipamandu sia sa kanu agama Islam a penggalbeken. Ya ikaisa na endaw den i kaludep. Su kaludep u taw lu sa kanu CR na comfort room, toilet. Na aden nu inipamandu nu agama Islam. Entu ba i ikaisa. Ya ikadua na wa hali qada'il haja. Manga adat, ula-ula, palangayan a penggalbeken nu taw kanu timpu antu a bagudu sekanin. Upama ka lu sa CR, nakaludep den. Aden san, aden inipamandu, magidsan inisugu endu inisapal. Panduan nu agama kanu taw. Wa indal khuruji minhu, ya ikatelu na su kaliu nin. Na ya det sa kanu sekitanu manusia na gemedam tanu, endu geda-gedamen tanu, endu edsukur tanu. Migkangatua-tua tanu na manga mama. Lukes kami na manga mama, lukes kanu na manga babay, migkatua tanu na mama, migkatua pawakan. Na ikangka kumbe pamandun tanu pan nu Allah sa ay, ulipen ku a lukes a mama, mudep ka na menggula ka. Mudep ka sa kasilesanan, ulipen ku a lukes a mama, na menggula ka. Usan ka den sa ludep a CR a kasilesanan, ulipen ku a lukes a babay na maya ba i nggula ka i. Nu di ka penggulan nia. Manga ulipen ku, manga lukes a mama, manga lukes a babay den, ya munggun sa manga nguda sia. Na u lemiu kanu na maya ba i nggula nu i. Na u di kena sabap sa kanu limu nu Allah sa lekitanu, na maya den ba i kangatua tanu. Nagapu tanu sa pila ka apuan. Upama ka belanun na migkatua tanu na mama, migkatua pawakan. Na meka lukes a mama ta den, lukes a babay ta den. Na apia ta kaudu na di ta katawan. Na ngin den i katawan ta kanu agama ta? Ngin den i porsinto a natawan ta kanu agama ta? I nia den ba i muna-muna meka sia kanu kamamanusia i na na-experience tanu ka uman i isa sa maya na midtalibata den, nagapu den. Na nia den ba i na-experience tanu a kalinian tanu den a benal a muna pan sa gauna sa kapamandu ta kanu wata ta sa kasimba, kadsambayang, kapagiskwila na asal gataw bu mugas. Asal makatudadi bu sa kaudu, ting bay, uman ka mudu a lu ka baya. Na mugas ka nia lima nengka biwang, ibedi ka maya, edsabung ka. Na makaisa, makadua, pila gay sa ulan antu na, amaika gataw den antu na, da den man problema ka katawa den sa maya. Endu bagudu, panun i kaugas nin. Na ugaid amaika su wata ta, apu ta, wata ta, di nin menem katawan na gasakit i ginawa ta. Ngin i wata nia, apia nin kaudu di nin katawan. Pegkatua den nia na uget den pamandu na di nin katawan. Pila i umul a wata nengka na galipungetan nengka sa namba? Masiken-siken sa mana 7 lagun, matua den ged i nan, 5 lagun ka. Kagina entu mababa pan san ba i umul nin na katawan nin den. Na mid-7 lagun, udi 6 lagun na di nin katawan na malipunget ta den a benal lukes. Labi nia mata bu a pegkan ta. Ngin ka di nin katawan, na uget den nia na ibamandu lun den nia na di nin katawan. Na kaisa na kadua nin bu intu nanggula. Na ngin i kalangan nengka u sekita lukes a mama ta den? U mimbulungus ta na maputi den su bulungus ta. Su babay na nan antu, kena nin nia kapedtendung i balatendung sekanin, ugaid a ya mentu gatangguban i uwan anan. Na amaika apia su kaudu a nia na di katawan. Panun ba i adat, su sigurado inipamandu nu agama Islam sia sa nia ba qadaul haja nia? Kagina aden inipamandu nu agama tanu a agama Islam. فإذا أراد المسلم دخول الخلاء. Na nia linudsuan na ulama doktor nia. Amaika apabila ka su Muslim antu na lemudep sekanin sa kanu kasilias ka bagudu. Na, bagudu. Lu sekanin sa mana aden CR nin, aden toilet. Kagina dua ka klase i mapayag a nia gaangayan sa ig. Aden pimbalay kasilias, aden mendambalaya. Sia sa manga benday, endu san. Nia na ikaisa nia pimbitiala nin sia, na, فإذا أراد المسلم دخول الخلاء. Amaika su Muslim antu bagudu na lu sa ludep a CR. Na lemudep sekanin lu ba. فإنه يستحب له أن يقول. Na saben-sabenal sunnat, aden pahala nin, mapia, sunnat salkanin ba antu a Muslim. Ya mana sunnat na simba i nan pakakua ka san sa pahala, pakakua ta sa pahala. Sa untulen ta su dhikr, بسم الله، أعوذ بالله من الخبث والخبائث. Nia ba su di ta pan pakaludep, da ta pan makasangkad su ay ta sa ibeludep ta sa CR. Ya nin mana lu tan sa bengawan na CR antu. Na di ta pan makaludep i ay ta antu a ibaguna ta beludep. Kena pakagedi liman ka na naukanan ka ni bagu pegkapetan ka i pintu antu upama ka pinintuan. Ya pembitiala na aya nia. Sa di ta pan makaludep i sabalasan na ay a ibaguna ta na ya ta pembatian, bagu untulen, sunnat i nia. Sunnat. Na بسم الله، أعوذ بالله من الخبث والخبائث. Di tanu den maanan. Di tanu den maanan i ngin i maana nin benal na dhikr ka ya barapantag sa saguna gaid a nia na kalangag tanu bu sa namba. بسم الله، أعوذ بالله من الخبث والخبائث. Aden antu na apia tanu kamaana nin na lu sa ulian antu ka di kalu-kaluan nu bitiala, ya dait a kamaanan tanu gaid. Na entu pan ka lemudep sekanin. Di nin pedsalenganen i kabeludep endu kapembatia. Di nin pedsalenganen. Entu pan ka lemudep. Iunan nin i kapembatia nin sa namba sa makadundug a benal. Di menem kasalta na mapangka, maangga. Makadundug a benal. Mapupus nin antu matia na iunan nin semangkad su ay nin ba antu a biwang kanu kabeludep nin lu sa CR antu. Na batian nin den sa mana ibatian antu. Na batian nin den sia sa liu. Kagina langun na pembatian na sia pembatian sa liu sa mana. Ya antu pedtabu nu taw, ipebantag u taw sa da pan sekanin makaludep lu sa CR antu kagina endu pakanggulalan i da pembatian san sa sangka sa ludep a CR. Da pembatian san. Na entu ba sia ka pan sa liu. Endaw i kapupus nengka lu matia, isangkad nengka su biwang ka beludep ka den. يقدم رجله اليسرى حال الدخول. ويقدم, endu. Kinapedtundug nin sa endu a nia na gasabutan den sia i ya gauna i kapembatia, entu pan ka ya gasabutan san na gauna i kapembatia antu. بسم الله، أعوذ بالله من الخبث والخبائث، ويقدم. Entu ba wa antu lu, endu. Kinapedtundug nin antu na ya kasabutan san na pakapagipuasa, gauna i kapembatia, tupan ka itundug nin i ngin ya ba endu a nia. Sabap sa wa anan. Sa nia ba wa a nia. Aden bun antu galabit i endu na ya nauna i pakatundug antu. Ugaid a dipindi kanu bitiala. Sia i na kanu kinapangagi nu manga ulama, inipamandu nin salkitanu. Mana bun su kadtalu ta upama me, lima kataw i wata ku. Maya sa laki nia upama. Na tig ku sia, ala sabil misal tig ku si Ampal, si Mial, amba. Endu si Ampal, endu si Ambal, na endu si Mial, na endu sa mana, kena ya nin kinatundug-tundug antu i endaw i nauna, antu ba i nauna. Ugaid endaw i nagkalendem ku. Endaw i nagkalendem ku lu. Para di ga-personal gaid na maya. Lima gay klasi tanu, uman sa kapadian. Lima gay. Kagina gailay ku i kalendaryo nia. Tama, magan mapakadsukayan man sa maya. Ya bu gapuntil nia na matata i kalendaryo. Lima gay. Me ngin namba lima gay? Me Sabtu, Ahad, Hamis, Salasa, Arba. Basta ya bu dasan na Giamat endu Giamat endu Hamis, entu ba i da klasi lu. Lima gay klasi. Pengganat sa Sabtu, me Sabtu, Ahad, Sabtu endu Ahad, endu Arba, endu Salasa, endu Isnin. Na importante a lima gay antu. Kena kinapedtundug-tundug lun antu. Kena kinapedtundug-tundug. Kagina entu wa antu, endu, kena mana fa, harpa fa, meka fa, na me fa Muhammadun, fa Aliyun, fa Umarun, na kailangan na kadtundug-tundug intu. Upama ka wata i pembitialan ka na first, second, third, mamba. Bali nia ba i, na kagina ya pembitialan i kabagangay lu sa CR antu, na menteg ku na basi san sa kapembatia anan endu kapedsangkad anan sa aya nan kagina nan wa anan na endu na dikena nan upama na tawqifiyah, dikena nan insigida, endaw i nauna lun, na entu ba i nauna, nia endu a nia na katundug, mapakay na ba i nauna. Ugaid a sia na dikena. Panun i kinatau lun, sia kanu kukuman nin kanu syar'i agama Islam. Apia da bun i nia i wa a nia sia, na sia kanu manga dalil a kaped na su kinasapal sa matia ka sa dhikr. Ya pan ka kabatia nengka, apia kadtanggit nengka kanu sulat, dhikr lu sa ludep a CR antu na inisapal salka, sabap lu ba na nasabut tanu i di mapakay a matia ta sa lutad sa ludep a CR antu. Bali nia inipamandu na agama Islam a nia, pembatian su dhikr, bismillahi, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, tupan endu isangkad ka su kawanan ka, na nasabutan lu i sakali ta ipedsangkad i kawanan antu na naipus ta den muna i pembatian antu. Naipus ta muna i pembatian antu. Tupan ka isangkad ta su kawanan ay sa lutad sa kabeludep ta sa CR antu. Bali, lu den sa ludep, na ya den penggulan nu tau lu na endaw i galbek nin sa kabagangay sa ig antu. Wa indal khuruj, na sia menem kanu kaliu. Na inu ba i namandu salkitanu nia, pulingan bun i duktur, endu ya nin pembantangan a nia su panduan nu agama. Kagina entu na ya nin inuna mbitiala sa kabeludep na pembatian. Bismillahi, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, wa yuqaddimu rijlahul yusra halad dukhul. Wa indal khuruji yuqaddimu rijlahul yumna wa yaqulu ghufranak. Alhamdulillahilladzi adhhaba annil adha wa afani. Amaika kalemiu den tig nin na iunan nin su ay nin a kawanan. Kagina entu na amaika lemudep na batian nin muna, sunnat i nia, kabatia i inunan nin. Kagina da pan makaludep. Ihtirazan. Pamana, inabungan san i sangka matabu na kapembatia sa zikr sa sangka sa ludep a siar, magidsan i endaw i kinaludep nengka, udi na bagawa ka. Bagawa ka na sampeng ka pan san matia. Ya nin mana na lemiu den muna sekanin sa siar anan na ya nin isangka su kawanan, muna na su kawanan ay nin, na ya pembitialan san na beliu. Kena ipedsangka nin bu da paliu. Na itundug nin su biwang ka di makaliu sa mana amaika di nin yamung sa mangka di kawanan anan. Na upila sangkad san na, ya nin mana beliu, na ya nin yuna sa lu den sa exit antu, kaliu nin den antu na kawanan. Muna makaliu. Na muna makaliu. Taman sa amaika makaliu den sekanin, na entu pan ka batian nin i ghufranaka. Na ghufranaka. Alhamdulillahilladzi adhhaba annil adha wa afani. Nia ba na penggulambu i nia adat, nia ba palangay, nia ba panduan, fi adabi qada'il hajah. Udi na fi qada'il hajah. Amaika bagudu su taw. Amaika linemudep lu ka banagupa, banutprasan. Anan tu bagibedas pan kan pan sangka pagibedasan sa balan nin anan. O pebpaigu na kena nin pembatian i nan. Su taw pebpaigu na linemudep sa mana ngintu pembatian nin pan i nan. Su taw namuanaw, su taw banagup, su taw bamelimpiu. Na ngintu batian nin pan i nan. Na amaika nasakup u panduan anan i batian nin pan intu na uway, kagina entu ba i inipamandu. Ugaid na langun u inisulat u manga ulama a nangauna taman saguna, sa kabamandu nilan sa nia ba adab na fi qada'il hajah, amaika bagudu su taw atawa ka pedtiti. Kagina gatusan sia sa amaika beliu antu na pendua su taw, alhamdulillah, udi na ghufranaka, alhamdulillahilladzi adhhaba annil adha wa afani. Bangenin nami. Tidtu-tidtu a bangenin nami sa leka ya Allah su kaampun nengka sa lekami, endu su langun nu bantugan, puji, na pembantugen ku su Allah, lekanin su langun a bantugan, sabap sa iniawa nin sia kanu lawas ku su sakit. Ya antu sakit antu ba nagis antu. Na amaika nanagup ka na kena. Nanutpras ka na da, kena. Ya nan adha san na al-bawl wal gha'it. Tai endu titi. Na endu bu tinemiti ka, endu bu minudu ka, linemudep ka, i-apply nengka i nia ba galbekan. Namba i gatutulu nu entu ba panduan, na amaika ya kinua nu taw lu sa ludep a siar antu na bagudu endu pedtiti. Ngintu ka nakambidaya pan i lumudep na biwang i sangkad nin muna lu sa ludep, ay nin, na amaika lemiu na kawanan. Su kabeludep antu na gaubay nu taw su maledsik. Ka entu ba antu pendua, Bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Entu ba antu pendua sa bangeni sa Allah sa tabang, lindung, makalindung sekanin, pangalawan sekanin nu Allah sa kanu sakit. Sakit. Samba sa siar anan kagina balang-balang i sakit san. Balang-balang i penggamit sa, lu den su aden diabetes nin, lu den su aden TB nin, lu den su aden cancer nin, nas'alullah al-afiyah, lu den su aden ngin den sa myoma nin, lu den san. Mapia pan u sia ka bu sa leka pamana home toilet nengka. Amaika san sa manga public toilet anan. Tidtu-tidtu kadakel a sakit i nan. Na maledsik. Na ya ibaguna a biwang antu, ay, na amaika beliu ka na bagawa ka lu. Bagawa ka lu sa maledsik antu, initagak nengka su maledsik nengka. Sia ka bagangay sa limpiu. Na ya nengka iniunamawa lu na su kawanan, ay nengka kagina kawanan a nia a parte sia kanu lawas tanu, lima pan sa ay, na inenggan nu Allahu Ta'ala i nia salkanin a assignment. Assignment i nia sia sa kanu dunya endu simba. Sia sa kakan, kakan den muna kawanan i banungit ta. Na sia sa kanu kena den kakan ka nia ba manga galbekan a nia na manggay ka kawanan, enggan ka biwang kawanan i kuanan ka lun. Ka ludep sa masgit anan na kawanan i iunan ka kagina tatalengged na mas mapia nan sa ludep anan ku minsan nan sa liwa anan. Amaika sia menem sa CR antu na kabaliktaran. Na tatalengged a mas mapia sia sa liwa antu ku minsan lu sa ludep antu. Na su taw, nia ba na inipamandu den salkitanu nu Allahu Ta'ala i apia lima ta bun nia endu ay ta nia na aden palangayan ta lun. Aw ngangan ka makadsaliu. Di ta magaga. Su taw, di nin paman, di ta magaga mu-manage su lawas ta. Mismo lima bun nia. Antu pagisu pa mininum ka biwang. Sinemungit ka biwang. Di nengka katawan i biwang ka, importante na ya bakante i biwang antu. Nu di na galemik si kawanan. Na pinamandu ta sa kapagoperator ta, pamana ka-manage ta sa kanu lawas ta. Ka embida den a benal i upama na sangan a biwang a nia, para sa kanu manga maledsik, ibangugas nengka, ibangamin nengka sa maledsik, endu nia na para sa kakan. Kakan na kagina kakakan antu limpio. Na liu sa kakan, kasulat nengka, pamaka gagaga bun a kawanan nengka antu. Na endu su manga mapia a galbek na endu san i panggalbeken nengka lun, dait a panggalbeken nengka lun sa nia i, na di sadia ya nin manggalbek i na maledsik. Ugasan ka su wata nengka maledsik. Munas ka sa maledsik, lima nengka biwang. Su ginawa nengka awan ka sa maledsik na lima nengka biwang. Na amaika semulat ka, udi na kemapet ka sa Quran, kemapet ka sa pegken, temalima ka sa inenggay salka a mapia, dikena maledsik. Manggay ka sa mapia, manga sadaka endu san. Na kuinta-kuinta ka demun sa pamana aqliya. Practical demun. Endaw pamana dait, makadait lu a nggalbek un, su kawanan atawa ka lima nia kabangugas, kabangamin sa maledsik? Entu kawanan antu. Na nia ba na gasabutan sia ba i sabap sa tampat a maledsik su ludep, kasilias antu linudepan, na ya limpio na sa liwa nia. Na ininggogoli su para sa limpio, nia aya nia kawanan amaika beludep, una ka den san biwang. Una ka den san biwang. Na amaika menem ka lemiu den, na ya ibaguna su kawanan. Ya ibaguna su kawanan. وذلك لأن اليمنى تستعمل فيما من شأنه التكريم والتجميل، واليسرى تستعمل فيما من شأنه إزالة الأذى ونحوه. Kagina ya den inisugu nu Allah a palangayan tanu kanu kawanan na ay tanu, nu kawanan na lima tanu na sia kanu barabangsa, pamana baraalaga galbekan. Na su biwang na sia kanu dikena baraalaga kagina apia ngin pan na ganggula i nan aden maledsik. Na ganggula i su kaawa lun na manggalbek lima nia. Manggalbek a lima nia. Na para intu kanu biwang. وإذا أراد أن يقضي حاجته في فضاء. Na amaika menem ka su taw na bagudu na dikena sia sa ludep a CR. Entu i nambitiala antu, ludep a CR intu. Dikena sia sa ludep a CR. أي في محل غير معتد لقضاء الحاجة. Sia sekanin bagudu, nia ba i edtalun ta bagudu. Sia sa kanu da naumbal lun a kasilias. Kena sa di gapakay nengka, gapakay. Gapakay nengka entu sia ka sa dalem. Nu da kasilias lu. Lu ka ba napantag. Na di masulut a dimudu su taw. Ka di nan, tu ba nan tig nin call of the nature. Su ya den pedsugu salka na su pitra nengka, su yag-uyag nengka ka di ka makapangendi-kendi san. Na di masulut may mapasta pan sa kasilias. So, nia ba ikadua na sia pakaudu su taw sa da kasilias nin. فإنه يستحب له أن يبعد عن الناس. فإنه يستحب له أن يبعد عن الناس. Na ya sunnat sa taw anan, simba i namba enggulan nin, pakakua sa pahala, na lu sekanin mangudu udi na mudu sa kanu mawatan a benal sa manga taw, mawatan sa taw. Sa mawatan sa taw. Anan tu a sia sa galebekan na kanu kabagagani, kabamula, mamba. Na lu ka sa tangka ka. Lu ka sa unan a benal. U aden bu lu CR na lu pan ba, ugaid ya pembitialan na da CR. Na namba i sunnat. Makakua sa pahala samba su taw, amaika mamba i enggulan nin. Apia su kabagudu bu nin, pakakua ka den sa pahala. Balas. بحيث يكون في مكان خال. Sa ya antu kapedtangka nu taw na pedtangka su taw sa lu sekanin sa nakadawas-tawas. Nakadawas-tawas o nakatawan-tawan. Nakatawan, nakasenggay. Mawatan pan na mawatan sa kanu manga taw, ya pan kakawalayan. Mawatan. Ya ba nin pedtun salkitaw, da malegen. Da malegen. Di pakay da masaging. Ka makay ka sa saging a di angayan a taw i nan. Way, da malegen. Lu sa da den antu pembaraguna lun. Di pakay da maniug. Namba i maana na في مكان خال. في مكان يبعد عن الناس atawa ka خال بعيد عن الناس. Lu sa lugar antu a da gadtanggal lun u taw bagangay. Na mawatan pan sekanin sia kanu manga taw. Apia mawatan bun, amaika ya nin bagabetanan na da masaging u kaped nin, a na kena intu khal, mawatan kanu manga taw, ugaid a kena khalin. Ya manga khalin na da den bagangay lun. Ka bagangayan a taw i nan kapamulan. ويستتر عن الأنظار بحائط أو شجرة أو غير ذلك. Endu demalung sekanin. Demalung taman a aden makasandeng salkanin, enggama nin masandeng pan sekanin, na demalung. Apia lu den ba sekanin sa mawatan antu na abungan nin i aden makasandeng salkanin. U aden lu kayu, malimbunes, na lu ba demalung sekanin. Pagatul nin i pamana istitar. Maka di mapayangas sekanin. Kagina dikena kasilias nin. Mana bu ka kasilias a da problema ka. Ya, namun sa lu da masiken na nalending na sia ba sa da mabenday i pedtalun tanu nia. Na, ya nin antu penggalebeken, temangka sekanin kanu manga taw. Endu lu sekanin sa kanu nakadtawas-tawas den a lugar kanu madakel a taw, dikena sa ligid a lalan, dikena sa ung a pamulan. ويستتر عن الأنظار بحائط أو شجرة أو غير ذلك. Na endu demalinding, demalung sekanin. An demalung sekanin. Ngin den san a pakadalung nin. ويحرم أن يستقبل القبلة أو يستدبرها حال قضاء الحاجة. Na iniharam sa kanu taw ba, inisapal lun, ya nin mana, amaika supaken nin i nia ba i pakatundug a nia, na pendusa sekanin. Iniharam, gaharam salkanin ba na bagudu, pamalsen tanu ka nia den i kapia nengka, kena nia pembabalinganan. Gaharam salkanin ba nan a bagudu, sa dikena sia sa ludep a kasilyasan nengka, lu ba sa nalabit antu, i makasangul sekanin sa kanu qiblah. Atawa ka kataligudan nin sa timpu antu a bagudu sekanin, timpu a bagudu. Na bu, nia ba ka bangagi sa nia ba, bagingatan gaid i manga mustalah, manga luga nia. Timpu bu anan a bagudu. Timpu kabagudu na iniharam salkanin i lu makasangul sekanin sa qiblah, na atawa ka ya nin kataligudan na su qiblat. Na nia ba, ika-angka kumbay, ngin den a kakumplitu endu ngin den a kapia su agama tanu agama Islam ka nakasumpat sia sa kabelabit lun kanu nia panduan su pinakamawag den kanu mawag a pedtangenan nu taw ka namba sa kasilyasan anan atawa ka namba sa baguduan nin anan. Da taw a tangen san. Gakalinita pan upama na tatangen-tangen. Da, kena bu pakaudug i taw di seman. Na nakadsumpat sekanin sa kanu pinakamapia den a pedtangenan nu taw, ka gagaga bu nan uman sa legu na lemu ta na kadalagi na lemu ta. Nia ba qibla nia lu sa Kaabah. Nakadsumpat san sa di sangulan nu taw i nan. Kagina inipulu nu Allah i nan Kaabah nan, ibpangkatan nin. Ya bu pedsangul san na su manga taw na su pedtaubat. Amaika bagudu a dikena. Pedtaubat, magidsan i pegkagin nu pedsambayang. وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطر المسجد الحرام. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Apia endaw ka mapantag kanu pat a pidjulu na dunia, masiken sa mawatan, na u edsambayang ka na san ka sangul sa kanu qibla, namba Kaabah nan. Namba Kaabah nan. Na ungangen amaika su taw na amaika ya mbitian i kadsambayang, a di edsambayang, na pun ba i kasangul sa qibla. Ugaid a asang-asang ya nin bu kasangul sa qibla, bagudu. Ka di nin den upama na bamagilele nin tu. Ikaisa, ya ikadua san a kua pangagi na dait sa kanu Muslim i dikena sekanin blind, dikena sekanin di nin katawan. Dait sa kanu Muslim i katawan nin pirmaminti i endaw i kiblat. Kagina kena sabap sa tig nin mudu aku endu ku di gasangulan, endu ku di gataligudan. Entu ka pedsambayang antu. Na amaika su taw ka di nin katawan i endaw i kiblat, ya nin mana di pedsambayang. Di nin pambagileni i masgit. Ka da den sa kanu manga masgit tanu a da makasangul sa qibla. Na nia ba na inipulu nu Allahu Ta'ala i bangkatan nin, na endu inikalimutan nu Allah. Ka magidsan pan su sia tanu sa kena bagangay sa ig a nia na kapedsambayang na pinamandu tanu nu Allah sa kapagadat tanu sa qibla a nia. Qibla. Na entu ba edsanggilan nu taw i kasangulan nin, udi na makataligud lu, sa timpu na kabagudu nin bu antu. Ya nin mana, amaika kena den bagudu ka bagugas, anan tu na lu ba na mibalin sekanin, na dikena den kuana, dikena den labut lu. Na u ba timpu na kabagudu nin anan san sa dikena naludep a CR i haram salkanin i makasangul sekanin sa kiblat atawa ka vice versa kataligudan nin. Na mambu ba amaika pedtiti. Mambu ka isa ba i qada'ul hajah, na ya nin mana na kaudu endu katiti. Ya, kaudu endu katiti. Ugaid amaika nakapasad na ya bu sama kabagugas na kena den na da den maped san. Da den maped san. وعليه أن يتحرز من رشاش البول أن يصيب بدنه أو ثوبه. Na endu iniwajib salkanin. inisugu salkanin sa sugu a wajib i kadsanggila nin sa kapesikan najis. Titi, ya pidtalu a titi kagina nia ba i tatap a pakapesik. Ugaid a magidsan bun i titi antu endu tai. Kapesikan su balgas nin endu su lawas nin. Na inisugu salkanin i edsanggilan nin ba i nan. Ha, edsanggilan nin. Apia pan, tig nin a bagugas aku bun. Na apia di ka bun kapesika na bagugas ka bun man. Timpu anan a kabagudu nu taw na inisugu salkanin i edsanggilai ka, katalsikan ka balgas nengka sa lawas nengka sa titi anan udi na tai antu. Inisugu kanu taw i nan kadsanggila. فيرتاد لبوله مكانا رخوا حتى لا يتطاير عليه شيء منه. Na ya nin enggulan, nia aktual den i nia kinapamandu sia. Ya nin enggulan na upama ka silid, silid i malu takilid, silid i dayag antu, lugar antu. Na lu sekanin sumangul sa pagatul nin i lu sekanin makasangul sa mababa antu. Kagina amaika temiti sekanin na lemudus lu ba. Salta amaika sia sumangul sa takedegen antu na anganga mu matabangkualang. U dikena makakakang sa endaw san a kayu. Amaika sia sekanin sa deban a lawas a ig a ya tatap a pakatingada su taw san. Na namba, na ya den tatap mambu gapesikan sekanin a najis anan. Gapesikan na nia ba na, ya gasabut san na bagumbal nin na artificial. Upama ka na antu den ba, nauman ka entu ba na, ya nengka kailay na da makaporma sa mapia na timpawa ka. Upama na timpawa ka, aden tampang, matampang, udi na pangeni ka sa makatimpawa ka, asal makatingkuaga ka bu ti makatimpawa ka na malu den sa balu i rikhwa. Ya pidtalu a rikhwa na slide. Slide den sa maitu. U dikena bu su kalimu, kinakalimu salkitanu, enduken ka ipamandu pan i nia? Enduken ka ipamandu pan i nia? Na ya den katatapan a benal, nia na su katatapan ba. Na amaika ya mamandu sia ba i dikena agama na, nan antu su taw tig nin basta perfect. Kumplitu mambu. Masanan mambu su libru apia su kapesik a titi bu nia nalabit san. Benal mambu i nan a doktor, benal mambu i nan a scientist, benal mambu i nan a scholar. Ugaid amaika sia sa kanu agama Islam, labi den su manga kuan ka, me makatepu, me. Su pakangingili na ngin a kapembitialan pan i nan. Na nia den ba i upama na tabiat den i nia, amaika ya edsuara su agama, na pakapakatanug nengka gaid. Kagina da gaid mamantag lun. Ugaid amaika dikena agama ba i nan na madakel i mamantag lun. Gakua tanu gaid a palasanan, upaman, i sia den sa kapedsambayang a nia, amaika bangasay i katanug nin na tabulug ka maitu me kadakel a taw, maitu man antu pagkapaidupan. Ugaid amaika ayuda ka kupon, na magan mapita pan na dala den i bangku, ka ipembetad i bangku ka me bagatana, ka pembetadan sa 3 ka kilo bagas. Taman sa peggalgabian, taman sa pedselden nengka pan su trak kanu bangku, ka me bangku ku na da makakua. Ugaid amaika su agama na di gaid kagkalalian a taw kagina andang i nia, binatalu tanu su bamendauan na pembatalun sia ba. Pembatalun silan sa endu makapamikal a benal, na endu su agama nia na ayadan ka su kailay nu manga taw, na ya nilan katig sa ipedtutulu antu na sagay. Sagay ba utan, me bisa. Na ya nia sa liu, nakapagilid lun na nia na manga grapes, manga rambutan, manga mamis a ba, tig, pedsan ka pan sa lukan na bisa i nan. Legenen nilan intu. Entu man antu malu kapamikalan a benal su kapendau, apia nia du makabagudu nu kapedtiti na, ya den i tina me, di den gaid i nan bitialan, ugaid a gapamikalan bun a benal kagina madakel pamun i di mataw sia ba. Madakel pamun i lukes a mama, lukes a babay, na amaika ya mbitialan sa kaudu, endu katiti sia kanu kasilias, udi na lu sa kanu dikena kasilias, endaw i pakasugat kanu panduan nu Allah na madakel i idilo nu mataw. Madakel pan i idilo nu mataw. Bali, insha Allah, na tambilan tanu bu i nia, nia ba dars tanu nia, sa nia bun ba maudu, ka malu-malu ba tika bangagi tanu sa maya ka basa nu mudir ami, papedtayan ami a mudir sia sa Sanawi, Sheikh Shamsuddin Samin, na tig nin na mahina ang kalaban. Mahina ang kalaban. Na basta maya ba manga uras, manga maudu a nia gapuli di senang, na mahina ang kalaban den. Ugaid na tatambi-tambilan tanu ba, insha Allah. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.